Иахьатәи аамҭазы, адунеи зегьы аҟны еиԥш, ҳтәылаҿгьы аԥыжәара амоуп напыла иҟаҵоу, зыхә ҳараку амаҭәахәқәа ирылху анапкымҭақәа. Анышәаԥшьлыхқәеи амҿылхқәеи рыдагьы еиуеиԥшым анапҟазаратә хырхарҭақәа аҿиара амоуп иахьа Аԥсны. Акьанџьақәа рыԥҵара, аимхәыцқәа рыла ақәҵара, амилаҭ маҭәаӡахра, аласылахеи ақьаадлыхеи аус рыдулара, аҭыԥҳацәа рҩычагақәа рыԥҵара уҳәа убас иеиуеиԥшым ахырхарҭақәа знапы рылаку анапҟазацәа маҷҩым. Убарҭқәа инарымаданы, иахьа Аҟәа иаатит «Ахьтәы напқәа» ҳәа хьӡыс измоу анапҟазаратә фестиваль. Ари ацәыргақәҵа изнагеит жәлар рҟазара знапы алаку, аԥышәа змоу рыдагьы иахьа уажәраанӡа зхы ӡырзымгац, аха зус бзиабарала иазнеиуа аҿар. Аԥсны ирацәаҩуп аҟыбаҩ злоу ауаа. Ас еиԥш иҟоу афестивальқәа реиҿкаарагьы хықәкы хадас иамоуп аԥсуа напҟазацәа рӡыргареи рнаплыхқәа Аԥсны иаҭаауа асасцәа рыдгалареи. Хықәкыс иҳамоу аиҿкаацәа зегь раԥхьаӡа иргылан жәлар рҟазара аиҭарҿиара, ацхраара. Иахьа рыцҳараны иҟалеит, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтә иааганы асувенирқәа, аҳамҭақәа ҳәа абра иаахәаны ирго ҳасасцәа. Амилаҭ тематика зныԥшуа амаҭәарқәа, аҳамҭақәа маҷхеит. Аԥсшьаҩы иҭахуп Аԥснынтәи, Аԥсны игәалазыршәашак игарц. Сгәы иаанагоит, абри еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа, афестивальқәа цхыраагӡагоуп ари аҟазара ахкы арҿиараҿы. Афестиваль аҿы иара убас русумҭақәа цәырыргеит Аҟәатәи ахәыҷтәы рҿиаратә центр аусзуҩцәа. Гари Қьецба 18 шықәса ҵуеит ажәытәан аԥсуаа анхамҩаҿы рхы иадырхәоз амаҭәахәқәа рыҟаҵашьа аҿар идирҵоижьҭеи. Ари зызку, анкьаны аԥсуа ԥсыӡкра дамамшәан аԥсыӡ икуан, амшын ихылҩзым, аӡиас иавалангьы аԥсыӡ ркуан. Аӡгәы рхылшәаны аԥсыӡ никәа, икыз, агарҭа аниоузгьы абеи иҭеиҵон аԥсыӡ. Аԥсыӡ еидкыларҭа. Аԥсыӡ еидкыларҭа. Ари адарча ахьӡуп, ари аԥсыӡ антропус, ааԥын аԥсыӡ антропус, аӡы ихырҵон, аԥсыӡ абысԥыло иҭалон. Абысԥыло иҭалон. Нас арахь ҭыҵшьа амаӡамызт. Ари ҩышьҭханы аӡы лҭакәкәа ицон, аԥсыӡқәа ас напы иҭигон. Ари амҳара. Амҳара рҳәоит, ақәацә ахьӡуп. Ақәацәгьы рҳәоит, амҳарагьы рҳәоит. Ари аҭаҳцәараҿы аҷкәын аҭаҳцәара дналалогьы, иан иаб иҿы нхашьа имаӡам, уи ԥхашьаран, ԥхашьаран азыҳәан. Абри иааицарсаны, иҩызцәеи иқәлацәеи иареи иҟраз, иааицарсаны иҟарҵоз ахыброуп. Афестиваль рхы аладырхәит 30-ҩык анапҟазацәа. Урҭ зегьы иранашьан адипломқәа. Ацәыргақәҵа аус аулоит декабр 20-нӡа. Жәлар рнапҟазаратә усумҭа абзиабаҩцәа зегьы ирымоуп алшара иргәаԥхаз анапкымҭа аахәара. Алиса Шамԥҳа, Эльдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.